Орто анал үөрэх кыһалара үлэһит идэлээх үгүс ыччаты кынаттаан таһаараллар. Дьокуускай куорат автодорожнай техникумугар күн бүгүн 400-тэн тахса устудьуон үөрэнэр. Техникум бүгүҥҥү үлэтин Олег Кулесов көрдө-иһиттэ. Аҕа уонтан тахса үрдүк үөрэхтээх идэлэригэр бэриниилээх уһуйааччылар күннэтэ устудьуоннарыгар киэҥ билиини биэрэр соруктаахтар. Автодорожнай техникум сүрүннээн үс хайысханы тутуһан үлэлиир. Техническэй идэлэргэ республика суол транспорт сайдыытыгар кадрдары бэлэмнииллэр. Автомеханик, машинист крана крановщик, машинист дорожных строительных машин диэн идэлэргэ олору үөтэбит. Онтон бу техническэй материалын база кэнники сылларга оттон иһин улаханнык сайдан эрэбит. Хаҥа технологиялар, хаҥа оборудованиелар, техникалар оттон быыламмыт министерствобит көмөтүнэн сайдыы баран иһэр. Трактор, кран, КАМАЗ легковой массыына суоппардарын, механиктары, машинистары, крановщиктары үөрэтэн таһаарар техникум бэйэтэ автодромнаах суол быраабылатын үөрэтэргэ анал аудиториялаах. Республика араас улуустарыттан үксэ уолаттар кэлэн техника иһин-таһын иҥэн-тоҥон үөрэтэн идэлэрин толору баһылаан тахсаллар. Предметтарбыт ПДД Владя, ПДД неделя экзамен туттарабыт, вождение көһөрө дьабыт. КамАЗка, уонна легковойга. Группабытыгар хүрбэ сэттэ киһи бар. Орто анал үөрэх кыһата киэн туттуута студеннарын ситиһиитэ буолар. Онуоха механикка үөрэнэ сылдьар Үөһээ Бүлүүттэн төрүттээх Байдам Мальцев бу соторутааҕыта бүтүн Россиятааҕы научно-практическай конференцияҕа лауреат аатын ылан, Ил Дархан анал стипендиятын хаһайынан тахсыбыт. Олоххо көхтөөх устудьуоннар сүбэлэрин солбуйааччы бэрэссэдээтэлэ уол чинчийэр ырыта үлэтэ бүгүҥҥү күҥҥэ олус тоҕоостоох диэн бэлиэтиир. Логиката үчүгэй буоларын курдук киһи мээнэ биир направление кудаван курдук маны көсүбэр тухара баар хаас өттүтүн тухара эми баар уҥа өттүтүн эми инники эми оны бартын холбоон картинка таһааран курдук төбөтүгэр оны анализтыырын курдук тугу хайыырбын бу ситуация диэн таһаарар онтута надо киһи ону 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 туга актуальный сылдьар темам. Автодорожнай техникумҥа тохсус кылаас кэннэ киирбиттэрэ икки сыл уон ый орто оскуоланы бүтэрбиттэр уон ый иһигэр курстары баран идэ ылаллар. Ону таһынан массыына ыытарга үөрэтэллэр. Ити курдук бүгүҥҥү устудьуоннар олоххо-дьаһахха олус туһалаах идэни ылан, республика суолун хаһаайыстыбатын транспорт сайдыытыгар кылааттарын киллэриэхтэрэ турдаҕа. Олег Колесов, Гаврил Дьячков, Саха телевидениетэ, Дьокуускай.